Negosiantes merkadu Taibesi halerik tanba menus rendimentu. Natercia da Costa hanesan negosiante merkadu Taibesi, sábadu ne'e ba RTTL haktuir, daudaun ne'e sira preokupa ho rendimentu kada loron ne'ebé hahú menus kompara ho tempu uluk. Tuir nia, kompradór sira agora la sosa sira-nia produtu ne'ebé fa'an, tanba programa sesta bázika ne'ebé governu distribui ba komunidade sira, hanesan mós ho produtu ne'ebé sira fa'an iha merkadu. Ami só hakilar de'it governu ne'e kotuk de'it. Ami-nia hakarak, ami husu ami-nia hakarak mak ami-nia sumirina de'it. Sumirina para ami sira tuur iha liur ne'e, satu netik ba udan ba ami tuur. Se manta iha karik fó, ami-nia manta ida kalan ami toba iha merkadu laran, balu toba merkadu laran, manta la iha. Anin kona bokon hotu entaun ami taka saida. Entaun ami be, ne'e ona malirin be doko kona ami. Kada vez be, agora daudaun ne'e ema simu be sesta bázika be. Agora ne'e ema lakohi mai hola sasán ida. Tanba agora ne'e hotu-hotu be, fa'an sai be, ami bá be, ema bá simu saida. Simu mak berinjela ne'e, bá hudi, aidila okir, be, fahe be hudi dubun sira-ne'e, aidila okir sira-ne'e, ne'ebé, ema mai, ami fa'an duni aidila okir hodi dubun buat sira-ne'e, maibé, ema simu tiha sesta bázika be, agora daudaun ne'e ema la hola ami sasán ida. Agora sasán sai dodok tiha. Tuir observasaun jornalista RTTL nota katak, negosiante barak mak fa'an sasán iha merkadu liur utiliza de'it sumirina, bele fó impaktu ba sira-nia sasán, bainhira akontese udan no anin boot. Aliança Nunes, Linnea Lai, RTTL. Atu hetan informasaun faktuais no atuais, keta haluha inskreve iha kanál RTTL, hanehan butaun notifikasaun, fó komentáriu no fahe tutan ba média sosiál sira seluk.